Avela ama thu ngaikhom thei kit dinga damna eipeuva hin pui lungoi pau Pathen thangvah in umhen lang. Tunia hi i thupi diu hi, numei ching, tin kahin lheng toh in. Numei ching hiuvam hilou ham, ana kikhol utin. Proverb bung 14 chang 1na ana sim utin. Proverb bung 14 chang 1. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei gol in vang a inchen asuhkeh joh ahi. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei gol in vang inchen asuhkeh joh ahi. Pathen in athu ichan cheh uva tin phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni hin, numei ching chungchang in asei diu ahin, i Bible chang simnauva chun, numei ching chun a inchen asemdoh e ati chu na. A inchen akisem phat e ati hi. Numei gol in vang a inchen asuhkeh e ati chu, asuhmang ahi ati na. Hijeh chun tunia hi, itobang chu numei ching ham ti pa hi chomcha khat ina seikhom diu hintin. Masang lai hin, Queen Victoria hin England a alengnu hin agamsunga nu loupi pen tia alhendoh nupi khat hi aume atiu chu. Hiche nupinu chu award asan na, award asan jeh a chu, ale thujih mi ho journalist khat hin interview abol nom hita chu. Chujeh a chu akou, a phone abol a, England gam pumpi a nu loupi pen award namu ahin kapahcha mama jeng, kangaisang mama e. Hijeh chun ipi jeh a chu hiche award nasan ham na, na in a hapta khat tobang hung ing kating, na umchan, na khanchan chu kahung jil ding ahi ati chu. Ale chuphat na amanun jong, o chuti a min, eima ipi ham, i umchan jil nom na nana chu akhoh poi hungin ati ta chu na. Akou ta, ahung tan. Ale, hichepa hin aseina a chun, ahithei le lungset tah in na umchan, na khohei dan jouse kavet nom jeh in, ahithei le na in a um ho jong, na soh ho jong um ta thei hen lang, nang toh na in neipu seh seh ana um le chun kalung ahe ati le. Chuti a min, eima chanchin jil nom na nana chu, het nom na nana chu akhoh poi ati ahi, aumpi ho akou, asoldoh tai ti chu. Chua chun airport a aga lamto tan. Ale chumipa hin, chule phale nu loupi pen award mu chu, amel jong hoi intin na, len jong len intin, vet nom jong um inte ti chu agel hiding ahin. Ale aga che a airport a kimuto hon chun kaginchat toh abang mong mong poi ti chu na. Hiche nu hi apa apa jeng ahi ti chu. Ale chua chun chibai eipol lang chu gum a gum na, hat in hat le kilom e ti chu. Ahivangin ahung nui chu, ahung me chu na. Ipi ham, anem jeng e ati chu. Hiche phat chun a in a kache tan, a in a chun ka um tai ati chu. A umchan chu ipi jeh mong mong a, award sang thei ding mihem khat kiti chu thupi mong mong ding tin kangaito in, kajil pan tai, a umchan chu kave lhi tai ti chu. Ale bu ahon jongle, ame hon jong atui atui mo na, bu hon jong them kit lou nalai ti chu. Ale kalungthim a hin iti dan a, neh le chah semna them kit lou. Kei kaloinu mama them jo e tia hi alungthim a ana kipah chai chu ama hin na. Iti dan a, nu loupi pen khat, award sang thei khat chu, neh le chah ima jousen them le kilom a tin, kalungthim a chun ka oimo kei e ti chu. Ale chua chun Christmas kon ahi jeh chun, ipi ham decoration neocha cha chu abol e ti chu. Abol chu anung chu bot thana thang jing na, cha che insung cha dan ho jong them lou ahi ti chu. Ale kalung adong lheh jeng tan hiti chun kahung um, kahung um in ahile. Kajil a hile, kavet le le a hile, kamudoh ding hi kamu behseh tapoi ti chu. Ale hapta khat lang kichai dih dih khong ta, chuphat in nikhat hi a inneipu koma, ahipoi e, naloinun na inneipin award asan chu ve mong mong e, a certificate chu kati tai ti chu na. Ahi chun a certificate chu kavet a hile, nu loupi pen award amuna, ajeh thum akijih e ti chu. Na, amasapen a chu ipi ham kijih tia le, Ama hin a inneipu, ajipa hin ima jouse bol thei dingin atahsan e ati chu na. Chuchu akijih tai ti chu. Ahi chu phat in kei jong a inneipu jah a kadong in, hiche hi, hiche a hin na inneipin award amu hin nei hilchen in katin kadong tai ti chu. Ale aseiyin, kakichen jou hon kum khat jou vel hin ka inneipu hin, ka inneipi hin, ivel jin as nang hi England Prime Minister hile chun nakilop di dan eiti ji e ti chu na. Ale ken jong, hai khai khai ahilou lou sei hih in. I insunga politician khat jong umlou, politician background nei khat jong kiumlou na, politics lama lunglut jong kiumlou, kati e ti chu. Ahivang amanu hin, as hilou, nahi thei di chu o, nakilop di dan, vetang as namel chu dan jong hi na, ati jin ti chun asei jing tai ti chu. Ale abang le kalup phat le eivel jin as future a imasang uva khonung teng le Prime Minister ding khat kakoma aume ati ji e ti chu. Iti chun eitilkhou, eitil in ken jong achai chai na. Ka inneipi hin atah sei khat hitin, hinte katin, election kan te tai ti chu. Kajo kham kham in jou le, phatea nabol lou jeh a kai lou nahi, ti lou nading ti chun campaign kabol ham ham e ti chu. Ahivang kakai ding chu katahsan poi ti chu na. Ale ti chun campaign kabol in vote ahung kilha tan. A result so ni ahung chun a vote result ahung chu het ding ahung kagu deh poi ti chu na. A result ahung so tan ka inneipi chu hung in, as, nangpa nabol hoi lheh jing e tin, hiti hin na. Akhut ahin beng in eipah chu tai. Kakai ham kati e ti chu na. Kalhin ham kati na. Hoiya nalhin ding ham. Vote 100 lah a 16 namu e, eiti e ti chu. Chua chun, as hilou gel mong mong tang tua Prime Minister pa kho atet masat na chu 10 seh seh amu chu me. Nang in 16 namu a, nabol hoi mama e, eiti e ti chu. Ahi ti chun na, itil itil in imu seh le, as nabol hoi e, nabol thei ding ahi, eiti phat chun. Kahung kibol bol in nei le, Prime Minister kahung hitai ti chu. Na. Prime Minister kahung hidoh tai ti chu. Eitahsan dan chu na. Tuni a hi, nute hon, ipi jildoh thei um ahi lai ahi. Eiho toh ikikheh dan chu na. I inneipu te ho chu. Aum dan chu. Houin kai khalou chun. As kei vang kahi thei mong mong te. Kadih tai poi kei jong. Kakisem tha ngai. Houin tunia pat a phatea kakai ding tai te. Tahsan lou ding a. Itiu lou. Nasei jeng a itoh napachom lou. Apep pep nahi thotho ding na. Ahilou a le, inneipu ham khat chun. Ahipoi, kuva kangol ding tai, tahsan lou ding a. Katahsan poi tiu na. Asei jouse u chu kitahsan lou hi chu. Hiche jeh a chu amahon jong inneipin tahsan louna nana chu anoi lang peh a kilha kit jiu ta chu. Hiche a chu numei chingin a inchen asem phai ti chu. Pasal chu idop them ahile khangtou cheh cheh intin. Pasal ahung khantou a pasal in na phatah a kipah tah a ahin toh le koi ham akipah chu. Nute mama kihi chu na. Hiche jeh a chu, i inneipu te ho hi pachat dan ithip diu angai. Chule isei ibol lou diu khat chu, nute hon ijite ho hi mi toh compare ibol lou diu na. As Boithang pa khu, afel dan, ahoi dan, ajinu ang iti tia hi abol na, um dan chu. Nang hiti bep jeh u itia compare ibol teng ule. Alungthim u tohkhah ji. Hijeh a chu, ahilou a le, numei abang khat chun. Masang laiya adongma ho pou na, um dan chu. Hiche pa toh chun ana kicheng leng, tua hi banga kagenthei lou ding, nang toh kakichen jeh a hiti khat ti kahe ti ong khu na. Isei lou hel diu hi. Alungthim u asuhnatna bana, aphah ding chan gei u phathei lou a, ikaisuh joh jiu ahi ti pa hi na. Sumil lou diu hin tin. Hijeh a chu, abang khu ahilou a le, aum dan chu, houin sunga bang thusei dinga hung kimu ta chu na, phat hung chang ta chu. Aman la thusei kha behseh lou, as thu kasei ding ta chu. Ahi chu ba nang kikhom kha lou, ipi ta ba ho thusei dinga nang pen tah nan gon u ham. Iti kalseu chu na, kigong thei ta hi ve ta. Asilou chu khatvei sunsun phat nei a, an bol a chun, thusei na thep hi chu na bol kha lou thu hi chu me, na thep a na thep ding ahi tin na, tilkhou leu hen, hung kibol bol u tin na, an sei thei diu hi. Hijeh a chu, i kitahsan to ngai nupa chu ihi ti ngai le na. I kiginmo to jing ahile, inchen kisem thei lou ahi. Kiginmona kimatha, nupa chu i kichen to ti ngai le, kitahsan top jing ding na. A numei in jong tahsan thei tah a um ding, pasal jong tahsan um tah a um ding, kitahsan to ding. Chuti ti, chuti ahile, i kitahsan to lou a, i kiginmo mo jing ahile, boina tamtah asuhdoh ji e, ti pa chu na. Amasapen a hin tin, abana, a point nina a chu na, ipi kijih ham tile, ajipa sanga thil het jo hi ding, thil he jo hi ding hi, mi masanga anom poi ti chu. Ajipa masanga mi sanga, ajipa, sorry, mi masanga ajipa sanga ching jo, ahilou le, he jo dingin aum nom poi ti chu. Ahile hiche chu ipi, ken jong ka ngaito tai ti chu, hichepa hin na, journalist pa chun. Ahile nikhat hi apau toh ka kihou a, ama toh ka kihou in ka toukhom tauve ti chu. Ka toukhom uva hin, hiche ajipa Prime Minister pa chun thu asei tai ti chu. Thu asei in tuitah in England gam a electronic gadgets khat asem doh u. Tuitah hichun aphatchompi dan, ahoi dan ho chu tuitah in asei tai ti. Thanom tah in chilput diu in asei ti chu. Ahivanga ipi ham asem doh diu pa chu ahaimil hita chu. Hiche jeh a chu avon toh hin asuhto ta chu. Avon chu ihet diu hin numei hon na. Cosmetic lampang, numei ho lipstick ho, lotion ho, powder ho, hiche chu makeup chungchang company khat ahin. Ahivang aman England gam in asem doh diu thil chu Avon toh chun amehbeh ta chu, Avon kasem diu hin, hiche chun electronic gadgets ahin thil nasatah phat a phachom ding ti ho khu tuitah in asei ati chu. Ahile journalist pa chun, ahile iti dan a Avon chu la kei het dan in, sorry, numei ho cosmetic lampang ahin, ahilou le kahet khel khat eite o ati chu na. Ajinu chu ga vet le la, ajinu chun ajipa chu mai lhai sel a avet a na. Me siu siu hi chu. Ahile kahet khel hinte ati ta chu. Ahile jingkah hin kajin tho, katho hin, bathroom a kamai ho kakiphit ta chu, kakisuh cheng ahile, amani nupa chu in mai a chun akihou hon tai ti chu. Akihou hon ahin, a inneipi hin, as, boipu pa na umdan chu. Boipu pa jan la ana thusei chu, as, jachat nom chu. Iti ta na nang, sile phale Prime Minister khat hi a, na thilbol diu jong nahet lou, Avon company chu numei ho makeup cosmetic hi bou chu o, ati le. Ahile ibola nei seipeh lou. Kathusei lai nang chun na, nal tah in nom, hoi tah in me siu in nei ven, ngaisang tah in na bill nadoh khen jeh a chu kei jong chu katui cheh cheh hi chu o, ati na. Ati chu, asilou chu, gel mong mong tang. Mi masanga chu nang chun nahet lou, nang chun nahet, ipi ti sei, nang sanga thil he jo na, ching jo a chu iti ka um mong mong ding ham, ati e, ati chu. Eiho toh i kikhen nau ve kit tau tele. In neipu te ho. Abang vang vang chu meeting na a jong na. Kihoulim lai a in neipu. Aloi ho toh toukhom lai a chu thu ga sei ahile. Gal a kona hichu jo chu hichu o na. I ga ti ga correct pai jing u na. Ahilou a le. Thil khat asei khel ho jong chu amaho sanga he jo jo a kingaito, ching jo a kium nom na. Hiche i bol lou diu hi. Adih lou a jong le guhthim a i kou a, aloi lah a social sanga chu na. Hung ta din tia hiche jo kha ji jo tia i kihil diu ahi ati chu. Adih e na. Hiche a chu, eiho jong, hitabanga chu, adih dih a eiho hi ipi ti sei ding ham, numei ho jong hi, i jipa officer bang ahi ahile. Ei chu in a um mai mai kichu, i jipa natoh jeh a chu, i jipa jal a chu mi ja kichang chu na. Ei vang i in neipu sang sang a jong officer jo a kium na. Thilbol thei jo a kium. Nam lamkai, nam natong kahi ti jong. Ajipa chu alen pen hile, anumeinu chu len jo cheh a kium thu kisei, mi lah a jong kiumna, ti ho bang hi aumin. Ahivangin chuchu, hoitah a ingaito le, ijipa jalouna ana hi, ahi, ti pa hi tunia, nute hon isuhmil lou diuvin deiumin na. Hijeh a chu, aman ajipa chu ahetlou ho chu hoitah a seipeh ji, ahivang mi lah a sosal lou chu. Hijeh a chu ajipa hin jong ajinu chu kingapna anei a, aja mama, angailut mama ahi na. Hijeh a chu tunia hi eihon jong, midang aumdan chu, kipahcha theilou chu. Mi lah a kisosal jeng, nahi tilou le ba nahi ti diham, na. Ahilou le pachatna kamchang mong mong kiso ji lou. Midang in ibolpeh le la, kipah mama, na, kipahcha mama. Ahivang i inneipun abol teng le, ipi ti sei dia, ahi ding mong ahi tia kila a, pachatna chang jong kihe ji lou na. Chuchu ibol lou diu ahi, ati hi na. Kidemto, kiseisetna ho hin, ipi asemphat um am, na. Insung uva hin ve leu hen. Ijipa idem a, eiho chun, ijipa chun thil ahetlou, ahilou a le, hiche ichate masanga jong hi nupa hi, ahithei ahile, kisosal lou ding na. Ikinah ahi jongle ichate masanga vang thipbeh cha um got teitei ding ti. Hiche chu hilouvin eiho ilunghan teng le ichate ti talou. Kholai min jong he teitei le tia. Ichate koma jong i inneipu kidem na. Ahilou le kholai leng koma jong i inneipu hiti khat ti tabang ati a kisosal kit ji nalai. Hiche chu ibol lou diu ahi. Hitabang ma chu pasal in jong aji chu anumei ajinu chu na mi lah a respect apeh ngai ahi, ikijato diu ahi ti pa hi na. Gaseidoh nom uvin. Aban teng le, ikingoso to uva, naching poi, nathem poi, nahiti bol e, nakhati bol e tia ikingoto nau hin, imacha aphachom ding asodoh poi ati chu. Aban teng le athumna point thum kijih hi chu. Athumna chu ipi ham tia le, ajipa thilbol jouse a kipa thu asei hai kha poi ti chu. Aumdan chu Mother's Day a bang chu, gift khat bang achohpeh a le, kipa thu asei cheh cheh. Ahilou a le thil khat, athil abol jou lou. Thil gih khat adop ahi, adoppeh ahi le, kipa thu agasei cheh cheh ji ti chu. Tuni nikho a eiho chu, i inneipute hon khatvei sunsun kihambol tenga, gift in chohpeh u jongle, ahoi momo toh chi pentah nan chon. Hoiya sum nakilah kit hita. Kasakhao a kakoi chu nana kilah kit tave tana. Chuteng tale chun aban chu abol jom nom ji talou chu na. Hiche jeh a chu nute hon, hoi le hoilou hile, hoi hih jongle, i inneipute uvin ngailutna neitah a thil in bolpeh a ichohpeh u le, kipa um e, ahoi tave, kadei tave, itiu ngai hi na. Tobanga chu nang chan dingin jong ga kigel le chun na. Na inneipu thil khat chohpeh lang, dei hih beh hen lang, chi pentah ti hen lang, paimang hen lang hile, nalungthim nadi chu na. Hitobang chu ahi. Hijeh a chu, hiche nu hin, hitobanga chu a inneipu abol jeh a chu, England a chu pachatna sang penpen award asan hi chu. Nute ho gel leu hen athupi poi iti mai thei u chu na. Eivanga inchen khat ihi ta a le, vannoi leiset thil dang jouse ibol masanga i insung hi apoimo masapen hi chu. Nupa kikah chu ipi ti sei da, akitoh lou a, nupa kikah chu ikipa lou teng ahile, kholai a jong kipah thei lou chu. Insunga neh le chah, sum le pai sana dangka tampi tah nei utin, inneipu toh kitoh hih leu hen. Apanna ding umlou hi, atui tah inei u chu, tui lou hi la hi. Hijeh a chu eihon inchen iti teng ahile, ipi ti sei ding ham. Inchen iti teng ahile, in hoi thupi tahtah sem ding, sum le pai gangchel a hausat ding iti jiji uva hi, inchen isem khel nau atampi tah um e. Tunia nute ho katep nomna pen chu, tulai numei hin kasei banga chu, nichen ponsil hoi kidei chu na. Kijepna thil ho jong ahoi hoi aman tamtam kidei chu. Ahinai sum hin tha anei. Hijeh a chu inneipute ho, jania sei bang uva chu, mi incheng gam ta, na, min bol thei thei a bol a, tu thei thei a tu a, hausa gam ta, eiho hiti bep seu nalai tin, ijou le, na in neipu te ho, ana tilkhau uvin nate, ti hi, tunia. Nu te hon, lungset tah in chubang chu ana bol hih peh uvin ti katil nom e. Chumalai in neipu te ho hitabang lunggel chu nei uva le ahipoi, boipu pa hi chubang chu bol pou te. Pathen lungsetna jal neh le chah ngol in i um pouve. Ahinai, hiche ho chu i tu uva, i bol uva le chomkhat jou le i hausat diu hi. Jeep le car jong chomlou kah i kilamdoh diu hi. Ahivangin, mi thina dinga, ti jeng u te na. Mi thina ding, mi manna dinga, neh le chah hol a inchen sem ihiu le vang chu, phat khat tina i in u chu chim ding. Tahsa in vang nomsa nau te vang na lungthim kipah lou ding hi. Na lhagao hinkho dam lou ding hi. Vangam kaina jong hi kit lou hi. Hiche chu tijat um tah hi. Tulai minu tampi tah, ipi ti sei ding ham. Hausat vang vei ding, mi chen bang banga chen vang vei ding i got jeh jeh uvin. In neipu te ho hiche joh hi bol u te, hiti u te, min jong abol in, tulai mi jouse koi abol lou um am. Eiho seh seh la kihi lou a, bol u tin, i chate jong lekha phaten simsah u te, iti lunggel hi, ana vop khau u te, chuvang hi, Pathen deilou ahi lungset tah in, bol pou te ti hi, Pathen mina kitep u hi. Tunia hiche i bol jeh uva i gamsung hi ipi ti tam. Dau mama jeng tu masang in WhatsApp a. Minu khat toh achate ni, achate ni chu numei khat le pasal khat hi chu. Anu chauva, abon chauva, khamna thei abol u chu. Alim u kamu chu, kalungthim anat dan dan chu, tia chu anu chauva na, si dide uva, nen achom uva, khamna thei abol khom u chu. Kei cha bon tong kha lou tin lungmong hih in, phat khat tei le mihem hin i tutu a, i at ding ahi na. Hijeh a chu hitabanga chu inchen ding i got uva le, numei ching chun a inchen, i jou a i sei bang uva chu, ajipa chu phatah cha in neipu te ho chu i til them uva, i pachat them uva, kipa thu i sei uva, i kipasah u le, hahsa tin nisa noiya natoh ding hijongle angapchat diu chu. Aji acha angailut pen in phatecha i tilkhou a le, nisa noiya lou khoi ding hijongle angapchat diu ahi, abol diu ahi. Amavang nang nakipa lou a, phat seh a nakiphin a, hitabanga incheng bep seu tia nasei a le, na in neipu hung kipatdoh teng le, akap chu nang nahung hi thotho ding. Hijeh a chu tunia nute hon, inchen numei ching hi teitei ding Pathen koma taona pumin kilhan jing ute ti i seidoh nom uvin ahi. Hijeh a chun, tulai Lamka langa hon i vet a le rehab center a na, mi adim adol lou ta chu. Mun tina, alhom pen 100, 150, 200 chang um ahi ta chu i chate ho na. School chapang jong khamna thei bol a ki expel jong um da lou chu. Na hi nute hon. Hijeh a chu hiche khu nacha dingin ga hisap tang. Naval jeng ahi. Hijeh a chu nang insung atoh khah lou man a chu i society u dam hilou ahi. Phat khat teng le hung kitol tol in tin nang chunga hung chuh phat jong um ding. Hiche i gamsung u natna khat ahi tan ahi na. Min hibanga ei noise uva, hitabang mite ihiuve tia tua i nam pumpi uvin, i nam pumpi uvin i genthei piu chu. Tunin, tumasang jep a chun i sopiu Naga ho khat in asei chu na. Amahon jong nasatah a ana bol u chu. Abol lai uva chu asei chu ipi ham. Hiche a neh kahol jeh uvin, ka leitol ho, ka field, football ground ho na, field ho, leitol ho ahin akichem ding khangdong aum tapoi tia, ana pohnatna thu ana sei hi chu. Tunia hi eiho jong chomkhat jou le hitabang chu ihung hi kha diu tijat um dan dan hi na. Hiche jeh a chu, nute hon, numei chingin a inchen asemphai ati hi, thil dang hilouvin in neipute toh kilungto tah in Pathen belkhom utin, vaicha bitbet jong leu hen in nupa chu kilungto tah a umkhom ahile na, vannoi leiset a mi hampha pen kihi chu. Tunia mi haosa tampi tah ho khu a inchen boi gam ta. Aji, ipi ti sei ding ham, numei a kichem gam ta na. Ahilou le numei jong chu pasal dang a Hitia chu lungmonna ding kihol a, a insunga lungmonna neilou mi tampi tah um ahitan. Mi khat pa hin ATM machine hi ana suhset a sum agu hi chu. Sum agu ahi, chua hi police hon amat chu. Amat uva a inkol u le ama chu pi la, ama pi chu la, mi hausa tah millionaire ana hi chu. Chuphat a chu adoh u chu, ipi ti dan a nang da mi hausa tah nahin ibola hiche nagu ham. Aman na asei chu. Vannoi leiset a hin kache louna aum tapoi ti chu. Gam thupi jouse jong kaphah louna aumpoi, ahivang lungmonna khat jong kaneipoi ti chu na. Mun anom e tina lai jouseu kache in kalungmonna, nom kasahna khatcha aumpoi, kache khah louna chu jail ahi ti chu. Jail sunga chu kalungmon khah le katia hiche kabol ahi ti chu. Sopite ho, sum le pai hin in na, mi akipasah ding hile, mi hausa ho akipah diu dan dan chu na. Ahivang tunin vaicha bitbet ahung le hen, insung kikima Pathen houkhoma houin ijot thei hi vannoi leiset a mi hampha pen ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu nute ho, tunia abana kaseidoh nom chu ipi ham ti ahile, tulai nute hon, numei tampi tah in, nupa kikah a secret na, thuguh tamtah kinei ta chu o. Nupa chu, ijipa chu, igolpha pen ahi ngai chu. Najipa koma naseidoh theilou thil na ima hile chea chu adihlou um tina ahitan ahi. Nupa khat jong lupna kishare khom thei talou, achom chom a gih jong kitam ta ahi. Hijeh a chu Samson nu le pa chu, anu chu cha neilou a um chu na, Samson nu chu. Ahile hichea hin vantil khat in aum lai in ahin kihoupi in, nasunga hi nao nanei ding ahi, nao nahung peng ding ahi tia thu amop ta chu. Hijeh a chu aneh theng lou kiti popo a kona ana kikangse ding ti chu na. Ahile hiche phat na ama koma asei hijeh a chu, chejel a a inneipu koma gahetsah ta chu na. Ven hitabang hin Pathen vantil in ahung sei e atia a inneipu ahetsah ta chu na. Ahile hiche jouva, achanga aum laitah hi Pathen vantil chu hung kit ahi chu. Hiche phat na ama jong lhaijel a a inneipu chu agakou kit ta chu na. A inneipu chu agakou a, a inneipun vantil koma chu, hiche ahung peng ding naocha hi i kalo hon ding ham neiseipeh in ati chu na. Nute ho, kaseidoh nom chu ipi ham tile, nupa kikah a jong hi seidoh theilou guhthim thu aum ahile inchen keh teitei ahi ti pa kaseidoh nom na. Hichea Samson nu a chun, a inneipu agahetsah banga, nangin jong itobang thil nabol khel a hijongle, na inneipu koma kicha lheh in lang, eivon te, eihousen te tin kichat man in imang hih in na. Seidoh in, lunghan nante, eivangin chomkhat joule alungdam ding ahitai. Amavang naseidoh lou jeh a chu thilse ahung soh tengle, achai chai le sangtah geiya kikhenna jong hung thei ahi. Hijeh a chu nupa kikah hin thuguh um theilou ding ahi na. Hiche jong hi nuten isuhmil lou diuvin kadei. Aban tengle tulai nute hon numei tampi tah in, inneipute hetlou a sum le pai pat a ilah uva, inchen ijoh mang uva, in le lou kitung mang dimset ta chu achin pohnat um in ta um mama jeng in na. Hiche jong hi ahithei chan in sum le pai hi iloi ipai ikivoppi jong hi, keiho houbung a mi khat in thu asei jin, nute ho hi nakholai len tam chan uva hi boi ahi. Insahnu, inlhangnu, inmainu koma nakholai len tam chan uva, amaho insunga thil um chu insunga nangaichat, nadeichat tah na. Ama nei khat chu nagamudoh a nadeichat, nakiphin tah. Hiche teng tah le chun, na inneipu koma nasei, aman sum aneilou tengle, nangma machama sum nakihol a bat le tham a nalah, hiche chu apung, apung, apung a na. Tampi tah apha jeh tai. Hijeh a chu nute ahithei le kholai vahat jong bol poute ati le na. Adam le Evi jong chu Pathen in kivop jing dinga asei lai chu Evi chu hon sunga kona agapotdoh ahile theiga aganeh khah tah chu na. Theiga aganeh khah a hitia chu chonsetna hung lhai. Hijeh a chu nute jong ipot ding, ichena ding kalval a iche teng ahile lhepna tampi tah insunga hin kipolut kha ji ahi. Hijeh chun ima jouse inneipu toh kithu in pangkhom ute ti jong chu na. Iga seidoh nom u hihen lang. Chujongle, Naosen, hiche Samson hung pen dinga chu anu chun, vantil chun, thil phalou, thil athenglou kiti mong mong naneh lou ding ahi tia aseipeh ahi chu. Nute hon nao i-oi sunga ivop teng ahile, nu nao, naosen, ipi ti sei dia, cha vetkol hi ijinei masanga naosen inei, sorry, ijinei masanga ikipan ding ahitai bon atiu chu. Cha nei dinga ready nahi tokah in ji nei hih in ati chu. Nacha khoukhah ding dan chun nasin masangin ji nei ding kigo hih in ati chu. Hiche a chu, nao ivop teng ahile, neh phalou ho jouse a kona nute ho hi adehset a kitem u ngai. Khaini kuva ju le sa a hi ilop lou ding, ajeh chu isei bang uva chu i-oi sunga nao hin athoh jou lou ahi. Ahung pen teng le abang chu na, ati bukim lou ahilou le defect um ji ahitai. Hiche jeh a chu, inao dam theina dinga chu nang eima jong idam thei masat, ikitem angai ati pau chu seidoh nom uvin. Aban teng le, nu oi sunga naocha aum lai a hi na, Pathen thu hil pan ding ahitai ti chu. Ija kha vam na. Na oi sunga naosen navop lai in Pathen thu mo pan in ati chu. Nu khat hin nao avop chu. Anao vop hi achapa hin akipapi dan dan chu anu oi sung hi ajut jeh a la asah ji ati chu. Nilhah seh la hin na, "You are my sunshine, my only sunshine," ti ho khu asah ji ati chu. Ahitia chu anu oi hi ajut jeh a asah ji ati chu. Asah ahile, chomkhat jou a, anao hung peng ta, anao hung pen a hi, anao hi, hapta khat jou vel a hi ICU a admit u ta chu, damlouna khohtah anei a. Hitia chu genthei chan a den, agen uva le anao chu dam jou talou dinga um ahitai ti chu. Hiche phat na hi, a upa hin anaosen mel mu kal chu la ngah lal mama jeng. Anao chu la tua doctor hon ICU a kona pohdoh ding phal lou na. ICU a chu la chapang kiphal lou ahi ti chu. Hiche phat na chu anao hi amu nom behseh anu koma asei sei le anu hin ijou le kanao hi hung thi tah hen lang hile. Ahai lei lei pen a hi kachapa toh, a upa toh kimu man lou ding ahi ati ahi. ICU a chu apui ta chu nurse nun ajah da chu ahipoi lungset tah in. Anao hi adam lai in ahai pet pet, ahai lei lei lai hin kimuto ham hen tia, hospital a chu ICU mun a chu apui lut hita chu. Apui lut phat na hi a upan anao chu ajut le le in tin. Aneo lai a, anu oi sunga ana um lai a, ala sah chu na. "You are my sunshine," ti pa chu asa tai ti chu. Aga sah ahile, anaosen chun response ahin bol e ti chu. Anu oi sunga aum lai a, ana jah jing kei jeh a chu, akigui jopna hon khat chu aum tai ti chu. Hichea chu anao chu atham a, chila chu asah le, anao khut chu tin ahung chang e ti chu. Ahung chang in na, chuphat chu nurse nun boi sakit in, sakit in, ati asah kit ahile, anao chu ahung chat kit e ti chu. Chuphat in anu toh nurse nu chu akap ngon in boi, sakit in, sakit in, nanao in nahin houpi e, sakit in, sakit in, atin, asah, asah ngon in. Asah, asah ahile, anao hai chu ahung normal cheh, ahung normal cheh in, ahung dam thengsel tai ti chu, hiche thusim tahtah hi o. Hichea chun adam thengsel in ajing in hospital adalha uvin. America gam a newspaper jouse a hiche naosen chu miracle baby tin akiminvo tai ti chu. Hichea chu nu oi sunga nao um lai ahi na. Eiho chu kijapi chu o, kibol khalou chu na. Ahivang Bible chang ho sim jing tang, seipeh jing tang. Naosen chu ahung pen phat le ahetna um ding ahi ti chu. Chujongle, nu hin naosen toh na connection hi kidang tah a, Pathen in kidang tah a kiguijopna hi asem chu o. Hichea chu Psalm a khu kidang tah le kichat um tah a sem kahi ti chu o. Numei khat jong hi, Thailand gam hile kilom in na, anaosen hi anei a hi thi ati ta chu o. A twins ahin khat chu thi ta na. Athi phat na hi anu hin a-it behseh in apom in akap e ti chu o. Nurse ho chun ahai talou jeh a chu koidoh taute tile anu hin a-it in a-op toh asupeh in akap in ajut in boi, nalet kal namel mu kal kingah lal kei a na. Iti tale nahung peng dem tia, nakingah lal kei a tua neidalhah tin anun ajut in a-op phang a chun akap, akap tai ti chu anu chun na. Boi, na school kai ding kal kingah lal a. Nahung let na, nahung che thei a, neihoupi a, henu, neiti ding kal kingah lal a, tun nahi ti e ta. Ajut, ajut le na. Anu op phanga chu tia chu ajut ajut le, pung makhai, pung minute 15 jou vel hin, ati chu ahung lumdoh e ti chu. Ati chu ahung lumdoh e ti chun, ajut ajut na hile, anaocha chu ahung hingdoh kit e ti chu. Sopite ho, nu hina kidang tah ahiu chu me. I kisuhkhah teng jongle na, ichan lungkham tah a kisuhkhah, natna thoh gim lai tah. He nu, tia jongle, i dip vot nge, ipi ti sei dia, i dip vot, iti kisei dia, i dip asuhkhah chu na, ngui sen sen jeng chu na. Kei jong kachapa, aneopa, apen ti, asen lai in na, hospital a. Lhakhat ahi ti o, ahi, antibiotic kap ding atiu chu. Ahile naosen chu ihet u chu na, athajung jong umlou na. Phalbi lai tah thihpeh chunga alupsah uva, adot, adot, ala, adot, adot, ala, adot chu kavet jou lou chu, kei la kikap ta na. Nang chi toh na kap kap in kabol thei poi tia, isol doh ei bathroom a kikap ta na. Avel vel a chun naocha chun na, o, imacha la sei thei lou chu ti kana. Ei vet ji chu kakitah kasei thei lang he nu, ana behseh nei pom doh in ati jong hi mai thei chu na. Nu toh cha kiguijopna hi kidang ahi, Pathen in kidang tah a eisem. Hijeh a chu nun ichateu hi na, phatah kei cha Pathen koma mitlhi lunga itao uva le Pathen hi umthim thei lou ahi. Aman jong leiset a alen lai a, anu ana nei chu na. Anu Mary meithai chu nasatah in kithopi a, kum 33 le akeh ti taute. Leiset a alen sunga hi kum 30 hi anu angsung adalhah lou chu Jesu Christa na. Hijeh a chu nu ngailutna athuh dan ahechen mama. Nathohgimna, nacha dinga napohnatna chu Jesu Christan ahet mama hijeh a chu. Nute ho, tunin ichateu mimo hen Pathen velna chang hi hiu jongle, nang pang hamham in, tao hamham le chun, tunia hilai a nataona dilsua mitlhi lung chut chut a nataona chu, vantil thupu, vantil chu lhai tou jel in Pathen anga agalhut jin. Vantil ama sanga hat jo kisol in, nacha chu lamse ajot louna din alampi chu agahei koi ji e, ti chu Pathen thangvah in umhen. Nute ho, manlu ihiuve, Christa mitvetna manlu tah ihiuve. Hijeh chun ngol thethua hinkho mang thei hipouve na. Hijeh a chu Jesu Christa hung ding kon, tu vannoi leiset kichai kon ahin, hapan in pang utin, neh le chah holna jong atheng chan chan tal utin, ichateu akhang akhang a ituteu khang chan kei ding gel utin, neh le chah holna phalou ho vang lungset tah in nga teitei ute ti hi tunia Pathen mina ikitep u ahi. Hijeh chun, inung che teng ule, i inneipute ho jadan kithem chu utin, onem a houpi dan kithem chu utin, amaho vang chu pasal abang khat hina, ipi ti sei ding ham. Pasal ho jong hi um hen lang hile, amaho jong kiseipeh le thanom um hen na. Nute a ding seh seh, sei sei ven, pasal ho a ding kisei pon. Pasal ho jong hin ajiteu hi adinpi ngam u ngai chu. Na, nati lou u ham? Ichate masanga imitmona, mipa chun, ichate masanga imitmona in sei teng le, ahilou a le, hitin, pastor khat in hitin sei in. Kahung khandoh til lai hin, kanu hi khatvei kanu toh kakina hon e ti chu. Ipi ham khat jin kanu toh kakisen to hon, kanu chu kahouse tai ti chu. Kahouse chu iti kapan ivoh ham kahepoi ti chu. Kangei phelep tah hung savut jing e ti chu. Hiche chun kapan, najahcha lou, nangin nanu hitia chu nabol. Nanu hi kei dinga kaji ahi na. Kaji hin kangai tah, ka-it tah, kakichenpi hin, nang hitia chu hou thei poi. Tukal nahin bol kit le in mai langa kakaidoh a vei ata kavei ding ahi ti, iti e ti chu. Ahi che kalse kanu chunga, asangin kanung hou kit tapoi ti chu. Mipate hon jong hiti chun ichateu masanga nu eidinpiu le na insung hi dam ti chu. Pate abang khat chun, hitia chu, ichaten in sei le, vetang namitmo jeh a nachapan jong, nachanun jong, hitia chu nahou thei bep siu mi niu, eiti ahile, na hi chu. Icha chunga ilungnatna ka in neipon tia chu in hou le, numei dinga chu ilung chu lhadop na, nemte a imacha kibol thei lou, lhasetna a kimah tha ji ta chu. Hijeh a chu ipi hijongle in neipute hovin hethem hijongle nu nangin hethem poupou in. Ajeh chu nang hi Pathen mitvet a manlu tah nahi. Pathen in nute hinkho man ahahsat dan, meithai nunga cha genthei tah hinkho khah jong chu ahechen tu Jesu Christa ahi na. Hijeh chun tuni nikho in Pathen in ikinungle tengule nu phatah, thilpha bol nu manlu tah, Christa mitvet a manlu tah minu hidingin eisem cheh u hen ti kataona ahin, achaina kei dingin. Numei khat hin leprosy aphah ho na, Burma gam a hi. Aphah ho khat kijenna, aphah ho kijenna hi na atoh chu. Hitia chu, twilum hiu hiu a, ati maha ho chu asuhtheng a, bandage abolpeh a, atum a, kidah um a um, abang chu aphe tia hung kailha deltol nai deh duh na. Ahi chu chu ajen chu. Ahile tourist khat, sapte khat hin hilai mun chu ahung vet chu, avet, avet intin, abol chai kei a, hiche nu koma chu, asopi, na thilpha bol chu akidang behseh jenge, kei vang kan pahcha lheh jeng, kajo lou ding hi. Kei vang nikhat a lakh 1 lo ding hijongle kangapcha poi. Na, aumdan chu. Lakh 1 lo ding hijongle kangapcha poi ti e ti chu. Ahile hiche nu chun iti adonbut nam? Ahinai sopi, kei jong nikhat a lakh 1 lo ding hijongleng kangapchat lou ahi. Ahivang tuni nikhon vang, na, ka Pakai Jesu Christa eihuhhingpu ngailutna jal a tuni nikho a lakh 1 lo ding hilou, athona kabol thei ahitai, ti chu Pathen thangvahna. Min Pathen ngailutna hetchen tengle na sopite ho, imacha mu kit ding um hih jongle thilpha bol nomna lungthim hi anei ji ahitai. Hijeh chun tuni hin nute ho, thilpha bol hi abolnu abolpa, ibolpeh pa sanga abolnu abolpa dinga hi nasatah a hamphatna hi Pathen in jong vana record akoi ahi na. Kipaman tampi tah toh Pathen masanga ding dingin Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tauhen.